Is mis tairbhe agus is as an roing dom, ha me gobarn samar chinra ag gColáiste na Rinne. Tá an daine ó racht cuainge sa tír dín gColáiste chun Gaeling na nDéise gálam agus bíon cardide sa cad an saoil ar a chágan siad in iníoch. Is as Tipperdown sin. Das lech Garmin sin. Is as Kirkig sin. Is as Carlach me. Is as in Fáile sin. Páistí bhíonn sá bhíonn siad fálam ceol agus GA agus déine siad gachar trí bheán na Gaeilge. Tá anna chuid áis na haimpil Cloláiste na Rinne na freisin, tá trá dúchas an eicling agus baim siad anna bheith scafrad agus Gaeling a labhairt ag an am chéanna.